Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Jan di sini. Di video kali ini saya akan membagikan tutorial cara mengatur efek suara di HP Infinix Hot 50i. Nah, teman-teman, di HP Infinix Hot 50i ini saat kita mendengarkan musik ataupun menonton video, untuk suaranya kita bisa mengatur efeknya, teman-teman. Kemudian bagaimana cara untuk mengatur efek suara di HP Infinix Hot 50i? Langkah pertama, kita bisa masuk ke pengaturan seperti ini. Kemudian di pengaturan kita cari pilihan suara dan getar. Setelah ketemu suara dan getar, kita ketuk saja suara dan getar seperti ini. Kemudian di suara dan getar, kita scroll, teman-teman. Kita cari yang namanya suara DTS. Nah, ini dia. Kita ketuk suara DTS. Kemudian di suara DTS di sini ada beberapa mode, teman-teman. Ada mode musik, mode video, dan ada mode game juga. Kalau teman-teman ingin mendengarkan musik, kita bisa pilih yang mode musik, maka suaranya akan disesuaikan untuk pendengaran musik, teman-teman. Atau saat teman-teman bermain game, kita bisa pilih mode game atau permainan di sebelah sini. Atau ingin mengatur equalizernya, kita aktifkan. Nah, seperti ini, teman-teman. Ini untuk suara game, kita bisa mengatur, bisa menambahkan bass atau vokal, treble, dan lain sebagainya. Di sini juga ada di depan, di lebar. Sesuaikan saja dengan keinginan teman-teman. Kalau ingin mengembalikan ke pengaturan awal, ketuk lingkaran di pojok kanan atas. Kemudian pilih style ulang. Nah, semuanya akan dikembalikan ke awal, teman-teman. Jadi seperti itu ya, tinggal menyesuaikan suara yang ingin didengarkan. Misalnya mendengar musik, pilih musik. Tinggal menyesuaikan sendiri, teman-teman. Oke, demikian tutorial cara mengatur efek suara di HP Infinix Hot 50i. Semoga bermanfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.